Hello, jotono dipur kaham, ane subscriber ang no, hengkai ang tini kaisa nong no, mani kaisa phunu gono, ani yong ni bukui, anjok, bolong go thangoy mani por samau mani, hengkai o mani tam mani indong han no kya, comment sabai di, hengkai nok logai tongli bidino pais dura, abono mani no kya phunu gono, abo bisik kini gola gorjo ya, cikon samana no, nok kya comment tam mani bo kya sabai di do, jotono logai tongli bidino pais dura. Tongli bidino pais dura, ang tang nogo hapka ani nogo no pajak ta o anjok, nong nogo mangkana, boko nok ta boko tamana mamu, phunu gara, nok ci aga tui phunu di, tui phunu gara, ah nok ta anjok nung tongara bong no kya kok sisengna, nok di mamu abono, tama bo, Sida bolong ni bohang batai. oh bolong ni bohang batai, inge tama hini nok ke tama songoi toi himuni. Bitirok din nang hini toy phai mani. Oh, aise, inge nanya tama ungkau biti di tama doi tama bohang batai doi nok kya komen sabai di. Nunggu mangkana gam ki oi, tama bohang batai bo ungka, nok kya komen sabai di. Nai di, je sini tong lebor kya sabai di, tama batai bo ungka sido. Hingkai bura buri rok se samanya hingkai ceng tai sera khonai nongka bor saman janai. Nai di, nong nunggu mangkana, hingkai ta kok saya sini cengmai nai, anjong ni bahak teki oi. Akai nok ta abono bor mama mani sagrano. Bolong go, munya nya thamani mamu Mori go. maram gara. Bolong go, munya nya thamani mamu go. Oh, bolong go nanya thamani mamu go. Hingkai nok ta sotte kare nok tam batai be sia. Sia. Hingkai nok ta imor ta bor toi mani. Borong no phunung nani ta bitirok din nang nung hini toy phai mani. Hingkai nok ka bolong go tari thangai bor thangai bolong go tani thangai or malai toi le nok abithiba. Tharok chok phele miyarok nai phele. Oh, aise. Oh, hingkai thasok to toi nok toi sagode mantama ai hakung no go. Toy sago o bofang saka go bofang go tongo. Oh, bohang go tongo. Onek tongo bothoi. Bojanga ta Ara bolia. kuthung durgo. Aku tung turgo. Oh, hingkai nok tabok khanai mangkhana anjone khokteba nok khanai mangkhana naidi nok tam bathaiba nok bar bar phunai tongo nok ke comment sabai di hingkai oboni aro kursale e gam ke phun gara ke gam ke khoroi phun gara e naidi nok nogoi mangkhana tam bathaiba nok comment kya sabai di sana ke tapalok baidi Bong kai yar ke. oh hingkai bohangka baji tero intong nok siap do Bofang kai bofang go akani toro buduk kai ang to yung to sakoi do bisi sailano mleno asim para bai toy sago. to sabano is sakha mungsa sek manai ekdom bogo karma borang naidi koni mo nong nai phun mani ya ta hingga to sago moi phajo mani mungsa sek bithirok de nang hinai bo toy ma phajo jakha ta bok mani nogo bok bure ambara phung sinia phung to phung sobo sin nai tong hinai ta phun na hinai toy phagera ka abato to singna bo tak toy no phun phagya hingga obono sing mamang nai bo nya ani je ani subscriber hingga je ani video nai tong nai rong bo nok bo nong no phunu gono hinai tabok ang nongni baskang no phunu ka nok ta bo nai di nok komeno sana tapala bodi hingga video no hamjaka hingga kya like ke sarona tapala di je katalo channel lo subscribe khaiya ko hingga katalo ndo kai nok khai mano hingga jore sobo bithina tongo hingga sobo nang mane sadi sing nok bohang tong na bole no Bohang tong phung. oh bohang tong no bohang tong phong no khanai mangkhana ei akai kang mas tong na bela akai orta Kuthung tong hin pele. nok de mamo tam Bando. oh aise nok khanai mangkhana ta hingkai ainjok mamu yapong bini baham jok ani bo boy kala japhle oh busuksa mamu japong mamu go abono bokbo sini maya angoi tabok sini jang toy phika hingkai obole nok nogoi mangkhana hingkai je nai tong nai nok ta sanamo jok sagra hi duma khopsa ngai Nok siniyo hengkai pong. Kia sadi pele cheng no bo. obori bai phele tang ma phele no Sika. akai nok dugar mo kya pas jang para bo kya le pere na hini phagera ka phele jang no ano no khai ta gor pere kere mani sara dini Dokan bere gano dokan pade le gano nak le phai mani. do hambai jong nong sini mang sai ro kya nong bumung Ani. Girati. na nok ta impa bo para tong nok ta Jijing chora. akai nok kya sai khano kra
Ane bungkan nabin nakiti para. Ang bo sing sorago rotor wada para gotongo ang. Takan dokan para lenam faika. Ngorok roton hambai dokado ang. Yarbom kha. Hambai mungkai ma nong nugui mangkana bobo buri kanti thina song ja. Naidi nugui mangkana. Haka jotona hambai. Je nai tongai rong nahani bidino.